la mouette. À bord de la Bretagne, ce 6 décembre 1909. De l'Occident brumeux, subitement surgit, le vent râle, le vent meugle, le vent mugit. À travers l'infini de l'océan qui bave, il roule autour de nous plus d'une sombre épave. Le vent pleure, le vent siffle, le vent rugit, et sous ses lourds assauts le vaste flot rugit par le dernier lambeau du soleil qui se couche, mêle à ses bruits stridents son bramement farouche. Un nuage grisâtre émerge à l'horizon, s'étirant sur le ciel comme une ample toison. La tempête s'avance et, battue par la houle, qui tour à tour bondit, court, s'ébat, monte et croule, le grand paquebot fend majestueusement la froide immensité de l'abîme écumant. Et les efforts sans nom de l'onde convulsive sont impuissants et vains contre la nef massive. Derrière elle et comme elle, inlassable et narguant, les chocs vertigineux du sauvage ouragan, la mouette poursuit sa course accoutumée, à travers le brouillard et la noire fumée, qui monte de l'enfer allumé dans les flancs, du rapide steamer en proie aux flots hurlants. Contre les tourbillons croissants de la bourrasque, elle vole d'une aile inconstante et fantasque, elle tournoie au ras des eaux l'éclaboussant, elle file tout droit, d'un trait calme et puissant, devant elle dardant un œil noir qui flamboie, et, parfois, frémissant d'une indicible joie, elle monte, elle plane, ou plonge tout à coup dans le creux tournoyant de la lame qui bout, remonte d'un coup d'aile au ciel voilé de brume, redescend aussitôt, se pose sur l'écume, de la vague s'y berce, avec elle se fond, puis reprend un essor plus léger, plus prompt, nous rejoint, nous dépasse, et de nouveau s'arrête. Ferme son vol, s'abat encore sur la crête, des grands flots éraflés par l'âpre souffle amer, disparaît entre deux gonflements de la mer, reparaît et, rasant les ondes éperdues, s'efface dans la nuit des mornes étendues.